ar brawf Rosalind Franklin. Da ni'n defnyddio'r offer yma I gyd jyst mwyn archwilio beth sy'n digwydd i'r cerrynt trydanol yn y gwrthydd yma wrth I ni newid y foltedd ar ei draws. A da ni'n defnyddio rhan o'r potensial yma mwyn newid y foltedd ar draws y gwrthydd. Nawr te, gyntaf, mae angen gosod y rhan o'r potensial. Felly da ni'n rhoi wifren o'r cyfenwad positif ar ddau ben y rhan o'r potensial, un coch ac un du. A da ni'n gosod hwn ar 3 volt. Da ni'n eisiau foltedd mawr neu bydd hwn yn mynd yn boeth, ac os mae'n mynd yn boeth, bydd o ddim ar dymheredd cyson. Da ni'n eisiau aros ar dymheredd yr ystafell. Nawr te, mae'n 3 volt o draws hwn I gyd, a da ni'n defnyddio'r llithrydd yma I ddewis pa bynnag volt da ni eisiau ar draws y gwrthydd. Ond yn gyntaf, da ni'n mynd I roed y derfynell, roed y wifren yma drwy'r amydr sydd yn mesur y cerrynt trydanol. Aros efo gwifrau coch, dim ond oherwydd bod o'n neud o'n gliriach I ni wrth osod y voltmeter mewn munud. Mae'r pen yma yw'r pen positif. A wedyn y pen arall ydy'r ochr negatif. A da ni'n rhoi hwnna ar y pen yma. Rwan, wrth roed y cyflenwad ymlaen, dylai bod ni'n gallu amrywio'r cerrynt trydanol yn y gwrthydd rhwng dim a tua 0.3 amp. Okay. Rwan, da ni am osod yr voltmeter ar draws y gwrthydd. Sylwch, da ni bob amser yn deud efo'r voltmeter bod o'n mynd ar draws cydrannau trydanol. So, un bob ochr i'r gwrthydd. A wedyn wrth ni symud y llithrydd, dylai bod ni efo cyfres o fesuriadau rhwng dim a 3 volt. A dyna ni. Os da ni'n mesur yn ofalus, dylai bod ni'n cael canlyniad arbennig o dda efo hwn. Dwi wedi gwneud yn gynharach, a da ni'n cael data sy'n ffitio'r llinell yn andros o dda. Gawn ni weld pa hwyl gewch chi. Os oes amser, gallwch chi ofyn am wrthydd gwahanol a gweld sut bydd y llinell yr ail wrthydd yn cymharu efo'r un cyntaf. A dyna ni, ar brawf Rosalind Franklin.